Non adap abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Lasi non birta thepi puthot lang pon-ik sinang. DTO atum pen chepatirpi ponsi Sukhanjan ahithi along Street Play on Road Safety achai mek kereng pon. Dhukri Rangpo Karbi Lunkan Arjan kebi kabonda pon patang ponsi rat ahonjai along rat aphan kevanpi. Khatkhati Police Station keparlo pon Lahorijan along pangthek thekthe kethitang arpum kelong. Hamphang asong atum chingrumpet pen patirpi ponsi Youth India Referendum asai kereng pon. Non birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang Thangthang niphai 10 arni adap porphai 10 ra minute 30 apor malom pen Bokajan arongsopi Sukhanjan ahithi along District Road Safety Committee atum chepatirpi pon along aseng abitung atum pen cherap chetodun pensi Sukhanjan ahithi along Street Play on Road Safety achai mek pangman pon. Street Play on Road Safety achai mek along jasemet pen kepaklang pon ke hor kangri pen gari motor vek lote nanglitum tangka 10,000 an tu nangkokji. Lasi nanglitum tangka 10,000 ketu jok plotji aphan ke nanglitum gari motor kevek ahut abang ke kangri kangkrang pen vek vire nangji. Passenger auto kevek atum sitame bang kethom pen abat abang ke khap pon pedet nangji. Bike scooty kevek atum sitame helmet chikover nangji. Car kevek atum pen sitame belt abang chikokver nangji. Lapen gari motor kevek kepaprap atum an sitame 60 speed ansi paprap chot nangji pusi labangso Street Play on Road Safety achai mek along rat aphan klardak pen pachini pon. কথা নাই নহয়। কি ৰাস্তা পদূলি, ভাগ্য ভাল, মই ষ্ট্ৰং মানুহ, বহুত ষ্ট্ৰং। মইতো বাৰু বুঢ়া কৈছা, ঠিক আছে, দাঢ়ি চুলি পকিছে, I am 55 plus। তোমালোকেতো বুঢ়াই হ'ব নাপাবা না, 20 বছৰতে ছেটেপ হ'ব এইকেইটা, হয় নহয়? দাঢ়ি চুলি পকিব না, ডেকা হৈ মৰিবি। এইবিলাক কথা মোক বুজাব নালাগে দেই। আমি যেতিয়া গাড়ী কিনিব যায়, তাতে আমাক এনেকা নকয়, ইমান মান চলাব নালাগে বুলি, এইবিলাক আমাক নকয়। নকয়, এইটো নিজে জানিব লাগে, হা। মাক বাপে জন্ম দিওঁতে কৈছিল যে ইমান স্পীডত কিবা, চব নিজৰ বস্তু নিজে কৰিব লাগিব। মাৰ বাপেৰ নাই ঘৰত, কিবা এটা হ'লে মাৰ বাপে চাৰে জিন্দেগী ঘৰত একটাই ল'ৰা চাগে, একটা ল'ৰা, one son only। অ, সেইটোৱে, 2 লাখ, 2.5 লাখ টকা বাইক দিব মৰমতে, হয় নহয়? একো নহয়, বৰবাদ হৈ যাবা। সেই মাক বাপেকো কম নহয়, খালি ব্লেকমেইলিং কৰিব, দি দিব, হা। গতিকে বাবা, একো নাই, এতিয়াও সময় আছে, লাহে লাহে বাইক চলোৱা, স্পীড লিমিটত থাকা, স্পীড লিমিট যাবা ধুনীয়াকৈ, লাহেকৈ চলোৱা, হৰণ এটা লগাই ল'বা, হয় নহয়? পাছত যাতে একো ঘটনা নঘটে, ঘৰত যাতে তোমাক যাতে কান্দিবলগীয়া নহয়। মা বাপে বহুত আশা কৰিছে তোমাৰ ওপৰত, হা। তুমি এটাই ল'ৰা, তুমি এইটো পাছত ইনকাম চ'ৰ্চ হ'বা, মা বাপে তুমি চাব লাগিব। যদি হাত ভৰি ভাঙি যায়, মাথা ভাঙি যায়, কি হ'ব? আৰু মাথাটো লোহাৰ নহয় যে মাটিত ফাটি যাব, মাথা নাফাটে, এইটোতো নহয়। দেবা, যা, হ'ব, যা, যা। আৰু একজন লাগে, ডাইৰেক্ট যাম। হেল্ল', অ দাদা, দাদা। কিয়? অ, আপোনাৰ গাড়ী কোনখন অ? মই যাব লাগে ডিমাপুৰ। এইটো ৰখাই আছে, দেখা নাই নেকি? কোন এইটো? অ। হেই, অটো এইটো। অ, মই যোনফালে ভাড়া মানুহ বেছি পাব, এইফালে যাম। ডিমাপুৰ যাবি না গোলাঘাট যাবি? পিছে যোনফালে বেছি আছে, এইফালে যাম মই। হেই, তেৰি। Labangso Street Play on Road Safety along District Transport Office Karbi Anglong Diphu Rajiv Pegu, cheparjan atum Rajiv Kro, Mahendro Teron, Rangbukrang Rongphar, Bor Teron atum pensi Street Play on Road Safety, Save to Life achai mek paman ponsi mesen pen pachun pon. পথ সুৰক্ষা সপ্তাহ জানুৱাৰী মাহৰ 15 তাৰিখৰ পৰা ফেব্ৰুৱাৰী মাহৰ 15 তাৰিখলৈকে আমাক চৰকাৰে ঘোষণা কৰিছে। গতিকে আমি ডিফুৰ, কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন ঠাইত এই পথ দুৰ্ঘটনাৰ ওপৰত আমি বেছ কৰি ক'ৰবাত বাটৰ নাট কৰিছোঁ, ক'ৰবাত কলেজত আমি প্ৰগ্ৰাম কৰিছোঁ। গতিকে যাতে আমি মানে দুৰ্ঘটনামুক্ত হ'ব লাগে অসমখন, মানে সবে জানিব লাগে, হা, আমি পঞ্চসূত্ৰৰ ওপৰত বেছ কৰি পেলাই এই প্ৰগ্ৰামটো আমি কৰি আছোঁ। আৰু আমি 15 তাৰিখলৈকে নন ষ্টপ কৰিম। গতিকে আপোনালোকৰ চেনেলৰ জৰিয়তে ৰাইজক মই এইটোৱে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে সকলোৱে হেলমেট পৰিধান কৰি স্কুটাৰ চলাব, গাড়ী চলাওঁতে ছিট বেল্ট ল'ব, তাৰপিছত মদ্যপান কৰি গাড়ী নচলাব, দ্ৰুতগতিত গাড়ী নচলাব, মোবাইল ফোন গাড়ী চলাওঁতে ইউজ কৰিব নালাগে। সেইটোৱে আমাৰ মেইন মটো। আপোনালোকৰ ৰুল ৰেগুলেশ্যনখিনি যিসমূহ চালকে, মানে সেইটোতো আমি বহুত একশ্যন লৈ আছোঁ। যেনে কোনোবাই যদি মদ খাই পেলাই গাড়ী চলাইছে, তাৰ মানে ফাইনটোতো 10,000 টকা ফাইন। গতিকে এই 10,000 টকাটো মামুলি কথা নহয়, নহয় জানো? গতিকে তীব্ৰ গতিত গাড়ী চলোৱাটো মানে খুবেই হেৰি বেয়া। গতিকে সেইটো মানে traffic rule and ৰেগুলেশ্যনটো আপোনালোকে মানি চলক বুলি মই সকলোকে আপোনালোকৰ চেনেলৰ জৰিয়তে মই টানি অনুৰোধ জনাইছোঁ। আৰু এটা কথা ছাৰ জানিব বিচাৰিম যে এই বৰ্তমান যিসকল চালকে, মানে উদীয়মান যুৱকে, আমাৰ অভিভাৱকসকলে যিসমূহ গাড়ী দিয়ে, সেই অভিভাৱকসকলে এটা চিন্তা নকৰি পেলাই তেওঁলোকক আৰু চিন্তা ভাৱনা নকৰাকৈ গাড়ীসমূহ দি দিয়ে। তেওঁলোকৰ অভিভাৱকক কি ক'ব? অভিভাৱকসকলক মই সেইটোৱে অনুৰোধ কৰোঁ যে নিজৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক বুজাবলৈ চেষ্টা কৰক, কাৰণ চবৰে এটাই বা দুটাই ল'ৰা থাকে, গতিকে সিহঁতে যি খোজে সেইটোৱেই দিব নালাগে। গতিকে সিহঁতক বুজাব লাগে যে তোমালোকে ভালকৈ পঢ়া শুনা কৰি লোৱা, BA পাছ কৰি লোৱা, তাৰপিছত গাড়ী বা গাড়ী কিনি দিলেও মানে 60ৰ ওপৰত চলাব নালাগে বুলি বুজাব লাগে। আৰু হেলমেট পৰিধান কৰিবলৈ চবৰে নিজৰ ল'ৰা ছোৱালীক চবে মাক দেউতাকবিলাকে বুজোৱাটো মই কামনা কৰোঁ। Thank you. Pen kabonda pon Dhukri nangpu Karbi Lunkan Arjan Kimi kabonda pon patang pon pamesi producers atum aron ateng pensi YouTube ahongjai along rat aphan vanpilo. Labangso Lunkan Arjan along kacheparjan dun Karbi Anglong pen anong kachethang klong abangpi Aturlin Tokbipi lapen ke Karbi ariso ejang atum aphan kacheparjan akrong ana kangthur ponji aphan aning kehangvek abangphu producers Rupsing atum pensi cheparjan ponlo. Labangso lunjir along lunsepi Mirmili Rongpipi lapen Vinison Teron atum pensi lun ponlo. Lapen ke DOP lapen editors abangke Biggs Morang atum pensi klem patang ponlo. Kedamtang Thangthang niphai 10 arni adap porphai 8 ra minute 30 apor malom pen Khatkhati Police Station keparlo pon Lahorijan NH 39 tovarpi Abi Wine Shop adung along phak-ok kejor adung het along inut pangthek dekthik sitang arpum kelong pon. Labangso birta alongsi raikom saiki atum pen tongsekot pen adim aklong an palidunlo. Lapen labangso kesitang arbang arpum lap nge sopinso arta 45 adak an basi doji pusi raikom saiki atum pen pachini pon. Kesitang arbang arpum aphan Diphu Medical College and Hospital an ponsi postmortem asai aphan klem ponlo. Lapen non abat ke kopi koson pen tong apran kedamjui lone raikom saiki atum pen semi klardak pen pachini pon thekthelang. Kedamtang Thangthang niphai 7 lapen Thangthang niphai 9 arni an Hemprang asong atum chingrumpet pen Youth India Referendum pu ajai mek deng ponlo. Labangso ajai mek kedeng pon nangkok athe lam ke non kachari bom India Prime Minister Narendra Modi pen kajalin pon asorkar ko-ansi rat aphan kachobai lapen ko-ansi kerap ponlo ma. Labangso ajai mek son phli aphlak karju pedo ponlo lapen voting system apsi paman ponlo. Labangso karju pedo pon along yes or no mate kalima kalang ma lapusonsi karju paman ponlo. Labangso ajai mek kechengsi kedeng pon la Bokajan Eastern College along pensi pangcheng ponlo lapen puthot Diphu University campus alongsi pedo ponlo. Labangso ajai mek karju pon labang ke, is the recent trend of yearly fees hike right for the student? Has the Modi government make adequate arrangement for the hostel and scholarship for the student in need? Has the 4 years undergraduate course, FUYP, reduced the quality of education? Has the Modi government delivered on his promise for providing 2 crore job every year? Lapusonsi karju ajai mek pedo ponlo. Lapen ke elong longni adim kali angkangpi All India si lapuson karju keklem pon asai deng ponlo. Lapen ke 2024 Thangthang niphai 10 arni abangsi labangso voting abox ingpu ponlo. Abarem EM Ruby Kumar Phangcho arideng pensi labangso box me ingpu ponlo. Lapen ke labangso box ingpu pondet pen aphi lakha ponsi kechengsi kebang ke Bokajan Eastern College along pen pangrumpet pen bang 214 lapen ke Diphu University campus along pen bang 291. Labangso angbong pensi kechok kechokche angthek semi klang ponlo. Labangso ajai mek kedeng pon along KSA, RYA, AISA atum pen chelangpet pen pherangke amei phat ponlo. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Nipo. Apor kaduri pen ajok nelitum abang tongsekot pen laso ratio abang ulai nangkoklo. Question number 1 along abang, yes a-ratio abang ke 14% si yes along pini reply pilo. Anke no along abang ke 86% atum si pilo. Je la question number 1 juntu neli recently kipu. Je fee hike abang kepabat mesen ma heno. Yes atum abang 14% lo, no atum abang 86% lo. Anke question number 2. Ladak abang yes percentage abang ke 23% lo. Lapen te no a-percentage abang 77%. Lapen te question number 3 ta lason thakthak lo. Yes along abang ke 19% lo. Lapen no along abang ke 81% lo. Anke question number 4 along abang ke yes a-ratio percentage abang ke 2% and no a-percentage abang ke 98%. Anke non damthulo nang la main ilitum Assam University Diphu campus a-report lo. La question number 1 along abang ke yes percentage abang ke 37%. Lapen te no a-percent along abang ke 63%. Lason thakthak si question number 2 along abang ta yes along abang ke 25% and no along abang 75%. Anke question number 3 along abang ta yes atum 31%, no along abang 69%. Question number 4 along tame yes along 13%, lapen te no along 87%. Lason thakthaksi nelitum abang laso ratio ulai-iklo. Je laso dak question ateng pen fee hike a question along abangke no pu atumsi ke-onglo. Je fee hike abangke students atum aphan chokche. Lapen te 2 along abang tame ratio abangke no atum, no alongsi ke-onglo. Athe scholarship pen hostel abang apor ateng pen longle, longle pipe. Anke FYUP talo, question number 3 along ta FYUP a course ta quality education pajumdetlo pu ladak 69% atum ke question arise lo. Je lake chokche. No. Lasi ladak Modi government atum every year 2 crore jobs pipo. Ladak tame no a ratio si bisi ke-onglo. Dak 98% an dokoklo. Lason thakthaksi ladak nelitum report longlo. Lasi nelitum laso Young India referendum keklem-i akaron abangke lalo. Je every students and youth in all over India, latum unite si je laso fascist a government atum je lason Hindutva akam keklem pen youth atum aphan kepamanghulo, lason abangke dak abangke chok-ik-edetlo. Student and youth atum ta je laso Modi government non 2024 election abangke, Lok Sabha election abangke Modi sorkar ke klovek nangpo pusi nelitum ladak Karbi Anglong pen tame angthek thekpon longlo. Lamatsi neli ahin pen abangke la-ansi report pipon-ik chotlo. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton piklo, dome thakme, kardom.